Siema, witajcie. Jestem tutaj w tym miejscu, gdzie szczepiłem grzyb niebrownika. No i chcę wam pokazać, jakie są z tego efekty. Jestem już z koszyczkiem. Przełączę kamerę. I już tu jestem. I zobaczcie, jakie są efekty mojej szczepienia grzybni. Jakie dorodne browiki. Wspieram. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Filmik dla tych, którzy tam tak hejtowali, pisali, że gówno wyrośnie. Jeszcze jeden. Patrzcie, jaki szał. No i tak naprawdę gówno wyrosło. To taki żarcik, trochę prześmiewczy. Dla tych komentujących, ja sobie tam w dużej mierze zdawałem sprawę, że może z tego nic nie być. Może być tak, że za parę lat się dopiero pojawią, a może być tak, że się w ogóle nie pojawią, bo warunki są niesprzyjające. Te prawdziwki są przyniesione z dzisiejszego grzybobrania z lasu i tak dla fejku je tu poustawiałem. Ale co? To już nie jest fejk. To są grzyby, które tu rosną. Czy one mają coś wspólnego z tym szczepieniem grzybni? Nie wiem, bo w sumie skąd mogę wiedzieć, ale nigdy wcześniej tu nie było żadnych grzybów. A w zeszłym roku na jesieni tą grzybnię tu pozaszczepiałem i się zaczęły takie pojawiać. Także może coś to daje, może nie. Tutaj wyrzucam resztki, widzicie, zgnitych grzybów. Tak. I tak w sumie nie mam co z tym robić, więc rzucam sobie pod drzewa. Już widzę, coś z tego będzie. Patrzę tu w koło. W innym miejscu jeszcze przejdę, żeby wam pokazać. W innym miejscu nie ma. A tutaj koło tej brzuski, gdzie szczepiłem, są grzyby. I patrzcie, tutaj w pobliżu tej brzozy rosną jakieś grzyby. Nie wiem, co to są za grzyby. A raczej niejadalne. Ktoś wie? Powiedzcie mi, co to za grzyb. Ale to już dobra oznaka. Jakieś grzyby są. A nie wyostrza na niego. A mam brudne łapy, bo robiłem przy aucie i przy grzybach. Obierałem przed chwilą mi brudne. Co to może być za grzybek? Także tutaj coś rośnie. Zobaczymy, czy pojawią się prawdziwki. Dzięki wam za obejrzenie tego prześmiewczego filmiku. Wszystkich grzybiarzy i subskrybentów pozdrawiam. Hejterów, a co mi tam, też pozdrawiam. Może zmądrzeją. O, tu są jeszcze jakieś większe okazy. Dzięki, trzymajcie się, cześć, pa!